Wuov ngaanv deix njaih camv gau, yie mbuo yiem mv bung mbong, ziux mingh huaav ngaanc bung mbong, buatc diqv dien hnangv, mv buatc siang zieqv duqv njaih hnangv. Ih hnoi naaiv เดือน 12 วันที่ 29, 12 hlaax 29, 2023. Yie mbuo duqv maaih ziangh hoc njiec taux mv jiex njang hlen daaih naaiv nziaauc. Daaih naaiv wuov yuoqc lai-nyouh mv baac maiv haih, mv maaih yuoqc fei fangx, maiv haih yuoqc mv duqv lai-nyouh. Maaih lai-nyouh nyei nyanc hopv maiv haih yuoqc mv duqv ninh mbuo daaih. Mv baac yie mbuo duqv daaih naaiv hitv kuonx la'haaix nziaauc longx nyei, buatc janx yaac camv nyei daaih, dorh jienv nzangv daaih, dorh jienv hmuangv doic camv nyei daaih nziaauc. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv baengh orn nyei daaih nziaauc, laengz zingh camv. Dangh daaih aengx ziux deix ga'hlen daaih ziux jienv oc. Laengz zingh. Ih hnoi ninh mbuo njiec suang mbatc mbiauz, yuoqc lai-nyouh nor, ninh mbuo heuc njiec suang yuoqc lai-nyouh. Liuz zeiz janx naaiv ninh mbuo, janx baeqc miuh ninh mbuo tor nzangv, dorh nzangv daaih mingh yuoqc lai-nyouh. Maaih janx mingh camv haic loh, janx. Zanc naaiv janx baeqc miuh mv baac mingh camv norm aqv. Deix i norm koqv aengx taux daaih aengx mingh. Naaiv yiem mv jiex domh njang wuov. Naaiv ninh mbuo dorh nzangv mingh huaav huaav bung mbatc. Yie mbuo daaih maiv haih mingh haaix ndau go, yie mbuo daaih yiem naaiv ndau ndoqc hlen nyei naaiv, ndoqc hlen, njang hlen hnangv. Yiem ndau njang hlen mbatc. Yie mbuo maaih buo kuv, maaih biaa kuv diux, maaih siec kuv diux yiem naaiv lorqc ih zanc. Maaih i norm cie, maaih dauh janx-maengv caux jienv wuov dauh heuc Ong wuov. Ong naaic yiem huaav huaav wuov, huaav zueiz jienv huaav wuov, yangh jauv daaih loh ninh, yangh jauv daaih dauh Ong. Jiex naaiv mbong hlang gauh lorqc. Naaiv njang yaac, hlang njang yaac faaux mv jiex mbong hlang, ninh mbuo guon duqv bun nzangv faaux mv jiex daaih, yiem bun faaux mv jiex daaih, nzangv njiec mv jiex bung go nyei. Yie mbuo yiem naaiv njang hlen hnangv. Thank you, laengz zingh. Yie mbuo juangc norm duqv oc. Naaiv njang lorqc njang hlo. Laengz zingh oc. Dangh yie mangc jienv mbiauz nyanc naaiv yie daaih aengx wuov ziux jienv nor, laengz zingh. Wuov haav bung maaih i norm cie, maaih i norm cie wuov haav ziouc mv buatc ninh mbuo ken mbiauz. Daaih mv nyanc ninh mbuo lauh haic mv daaih bung lorqc naaiv, ninh mbuo lauh haic mv daaih, daaih taux daaih mv buatc nyanc. Ninh mbuo janx longc qaa mbaatc. Hnangv deix naaiv mingh bieqc nzangv mingh huaav wuom cuotv maengx wuov hiuv. Yie mbuo yiem ndau njang hlen ndau, bungx nzangv ga'hlen ndau mbaatc hnangv. Liuz daaih zinh ndaangc daaih nor, maan hoc zinh ndaangc daaih hnangv hnyangx wuov nor, daaih daaih mbiauz nyanc maac gau, dangh hnangv lauh daaih gau mi'aqv. Huaav jiex wuov maaih dauh Janx-Ba'miuh yiem jiex wuov, maaih norm nzangv Janx-Ba'miuh nzangv yiem jiex. Buatc jaax zungv ken mbiauz nor lorqc. Ok, mangc jienv naaiv wuov mingh. Mbuo yiem gau jiex, mbuo bung mv nyanc liuz, mbuo aengx cuotv njimv ndiev saengv gorx jiex ndiev ndaamv daaih, yiem ndiev ndaamv. Aav, mbuo yiem taux haav maaih i dauh buo dauh yie haav, haav maaih dauh mv buatc mi'aqv. Maaih dauh buatc deix yiem ndiev. Maaih dauh yaac jauv cuotv mingh deix, ziqc jauv jiex ngaanc, ngaanc zorng, ngaanc mbung. Liuz yie mbuo bieqc taux naaiv daaih yie naaiv, mv ndiev yaac jauv go nyei oc, yangh jauv daaih maaih lorqc, cengv go nyei lorqc. Aengx mangc mv bung, ziqc jauv aengx jiex mv bung, wuov jiex cie jiex laatc laatc jiex mbong jiex wuov. Cie jiex jiex mbong. Jaav gox gox jienv aqv. Wuov ndaangc dongz, wuov zongc daaih dongz. Liuz naaiv mangc mv buatc lorqc. Baac nduov, guaih ziux jienv naaiv mangc gaax, deix mangc mv buatc. Njang hlo ga'naaiv jangv gorngv mangc gaax ngaanh mbong. Jiex cie jiex jiex jauv jiex. Jiex, jiex, jiex go nyei, yie naaiv baamh jiex maaih lengh oc. Jiex, jiex. Nziaaux lauh daaih saau nziaaux lo haaix, lauh haic mv daaih aqv, dongh daaih saau nziaaux daaih exercise deix, hnangv gorngv sorngx deix qaqv wuov. Hnangv nor, wuov maaih deix janx-baeqc ngamv nzoih huaav ni ziangh guanh nyei norqc baeqc wuov. Norqc baeqc yie daaih heuc janx-baeqc. Muangx mv haiz fai lorqc, gorngv waac daaih mbuo muangx mv haiz lorqc. Ok, laengz zingh oc nyungc. Yie yangh jienv jauv daaih mangc deix norqc. Norqc naaic benx, wuov yaac ga'naaiv baeqc horqc wuov lorqc. Camv nyei ni wuov. Ziouc buangh nyei naaic ni. Mv baac yie naaic lorz nyanc, lorz nyopv ga'naaiv nyanc nyei. Yiem jienv ndau wuom-hlen buatc ninh mbuo nyopv ga'naaiv nyanc nyei. Norm ndaix loh. Norm ndaix cuotv mi'aqv, deix yie naaiv. Mv baac yie naaic mbuo gu'nyuoz wuom miangv ga'naaiv daaih ninh mbuo zorqv nyanc lorqc. Zorqv nyanc qaa yaac baengh, nyanc ga'naaiv nyei naaiv. Nyopv ga'naaiv nyanc nyei, nyopv gaeng nyanc. Nzueic nyei lorqc naaiv baeqc. O, ndaix loh, ndaix deix nyei loh. Ndaix deix nyei. Maaih deix yiem nyei. Dongh wuov, ndaix nzengc loh, ndaix nzengc mi'aqv. Ndaix nzengc mi'aqv loh. Mv buatc mi'aqv. Ok, laengz zingh. Wuom miangv taux miangv njiec, nziaaux yaac mv hlo mbu'ziex, mv baac wuom miangv. Maaih deix maaih i buo dauh janx, janx nyei liouh daaih nziaauc, mbuo daaih nqaapv fangx lorh, daaih nziaauc. Nqaapv fangx mangc wuom luo haic. Ih zanc dauh gux siou jienv mbiauz nyanc jienv aqv. Gux gux nyei naaiv, ninh siou jienv aqv. Siou daaih, siou jienv daaih mbiauz nyanc jienv. Ninh siou jienv lorqc. Gaax ninh torngx cuotv daaih nyei, yie cuotv daaih nyei. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax. O, ninh mv dauh daaih loh ninh. Mangc gaax. Mv buatc benx nyei naaic. Mangc gaax, ziux nongx deix mangc gaax. Niaa. O, buatc daaih duqv dauh hlo deix lorh naaiv. Lorz nyanc nyei lorh ih muonz. Duqv dauh daaih zoux lapv nyanc lorqc. Gux hiuv cuotv daaih, good job gux aac. Gux liuh, gux liuh hiuv cuotv daaih yaac ga'naaiv ประมาณ naaiv 20 lengh inch nyei dorngx lorqc. Hlo deix nyei lorqc ni. Hlo deix nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh hiuv bun daaih laengz zingh camv oc. Laengz zingh meih mbuo caux jienv mangc oc. Mv dauh ong, mv dauh ong yaac daaih caux jienv mangc aqv. Dauh ong, dauh ong caux jienv mangc. Dauh ong daaih mangc aqv, ok. Mangc hlo deix lorqc, laengz zingh, laengz zingh camv lorqc, laengz zingh Tin-Hungh hiuv bun daaih, ok. O, hnangv naaiv ken jienv mbiauz lungh daaih. Ken mbiauz ninh ken jienv. Ken cuotv daaih lorqc. Mv gaengh cuotv nyei, zoux ken jienv nyei, ken cuotv. Cuotv daaih ni. Naaiv ken jienv mbiauz wuov, ken cuotv daaih loh wuov. Hlo nyei wuov. O, good job, good job. Daaih naaic heuc Zeuz Yunh Njang. Ken duqv dauh daaih. Aengx njiec duqv dauh daaih loh, ninh daaih buatc hlo nyei mangc buatc. Ga'ndau, ga'ndau gaax. O, hlo nyei, buatc ninh ndorngx nyei. Ga'ndau gaax lorqc. Hengx jienv hlo ga'ndau gaax. Good job, good job. Mv duqv yie fatv nyei ziux jienv heuc, mv baac yie buatc ninh heuc naaiv, daaih ziux naaiv yiem go gorngv mv baac buatc ninh duqv daaih. Thank you. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun ninh duqv dauh daaih. Yie mbuo, ninh duqv dauh, yie duqv dauh. O, mv zeiz yie oc, nyei dauh gux liuh. Ninh ken daaih. Duqv i dauh daaih duqv lomh hmuangx lai lorqc. Laengz zingh oc, laengz zingh. Laengz zingh duqv buatc duqv mangc, laengz zingh camv. Nzengc jiex hiuv jiex. Dauh hiuv jiex yie youh. Ziux jienv mingh, ziux jienv mingh, ziux jienv mingh. Hiuv jiex. Nzengc jiex daaih aqv. Gux nyei, ninh gux nyei loh ninh. Gox nyei dongz. Laangh cuotv aqv. Ndau. Nyanc jienv suonc buatc. Mbiauz yangh nyei. Mbiauz yangh. Mbiauz yangh nyei. Mbiauz yangh. Mangc gaax ziepc. Daaih loh naaiv. Aa yo, hniev zaaix mangc gaax. Hniev gaax mangc, maaih hnengx mv dongh faaux loh naaiv. Yie hnengx mv dongh loh gaax. Mangc gaax. Loh dingh mangc gaax. Aa yo, mangc gaax. Zoux yunh hiaangx mbatc duqv daaih mangc gaax. Loh gau, yie hnengx mv dongh aqv. Yie yangh hlo dingc mangc gaax. Ov, nzueic dingc aqv. Nzueic dingc. Good job, good job. Ov, mangc gaax naaiv. Ong ong nyei mangc gaax, hlo dingc mangc gaax naaiv. Aa yo, gunv nyei loh ninh. Gunv mi'aqv, ok. Gunv mi'aqv, gunv mi'aqv, njiec loh ninh. Taux naaiv daaih loh ninh. Oi. Ov, nzueic gau mangc gaax. Ninh nzueic dingc aqv. Lorz gaax ndongc haaix ndau. Yie lorz gaax ndongc haaix ndau. Ov, 30 lorqc. 30 nyei yie lorqc. Ndau gau lorqc deix. Ov, laengz zingh. 30 nyei yie oc naaiv. Mbuo nzuonx loh, nzuonx taux ndau Los Pinos daaih yiem ndau dangh siqv zuov jienv naaiv dangh siqv. Liuz baac mbatc duqv naux yunh hiaang, zoux yunh hiaang mbatc duqv dauh mbiauh-baeqc, mbatc duqv dauh mbiauh-yangh, baav nai wuov. Liuz nyei liuh mbatc duqv dauh mbiauh-baeqc. Yietc zungv daaih hlo diqv dien nyei lorqc, 21 nyei deix dorngx, deix dorngx lorqc. Ninh mbuo nyei cie yiem naaiv.